Kubuni bodol yakarwi tini TTAADC ni EM Dolly Reang tei Tipra Mothani bwrwi bedek TWF eba Tipra Women's Federation ni achuk phaljwk Sindhu Koina Jamatia ni yak romwi tini Omorpur ni Gunguri ADC village ni Thangphirai kamio khung 36 nukhungni khorok 46 voter Tipra Mothani banatola phaikha tini. Thumlaimo khe chini Kungya VC o tini 37 poribar, 87 voters, tini joto BJP ni phaiye Maharaj ni khahan mario tini borok logai ri phaimono chwng tini lamsakmung panda. Bwswk family tei lamsakha bo, bo party ni phaikha? Borok tini o mainly phaimo BJP ni sokno phaio, borok 37 families, 87 voters. Tini aro tongle thangani lama himya mani Tiprasa dopha thang ya borok siya phaimo bai ang mono borokno mosto khabai koi lamsao. Khakchang khe borokni hoite no tere chini Tiprasa kwbangma siya kho tongnai rokno bo. Chwng bo thangan mario joto phaiye chuba phaini wngtho. Chuba phaiye pala no mwthangmung maina, mukti maina hwnwi ang jotono kabo khakchang. Hambai, tini Khuripara o chini kaisa lamsongma panda. Hwnkhe o panda o BJP ni wngwi 37 family ni 87 voter. Oro tini chini Tipra Mothani bana rom phaikha, chini Thansa Motha o join khaikha. Belai khe khakchango, khatungo, belai khe kha tongthogo. Tini borok chwng bai baksa chini Greater Tipraland ni bagwi borok chwngno choba o baksa khe himlainai hinwi tini oro join khaikha. Hinkhe bubagrano logi rinai hinwi. Hinkhe chwng tabuk nok khungsani borok ba chwng choba to thansa tongnaino. Borokni sukhe dukhe chwng borok bai tongnai, borok bo chwng bai tongnai. Chwng bwskangni je chini Greater Tipraland baksa baksa himlainai hinwi no borok tini oro join riphaikha. Tai baki phaiya tongnai rok khe nwng tam kok kwcharnai, madam ni? Baki jara tabuk phaiya kho, borokno ang kok kwcharna muchungo. Phaibai di takhukrok, phaibai di bukhukrok, chwng thansa chwng na nango. Bubagra bar bar joto Tiprasa, joto chini 19 dopha je chini Tiprasa rok tongnai no jotono no kobogwi bubagra tongo. Chwngbo tini oro koboknai, oro phaiwi panda o manjak phaikha chini EM, chini hano kusu, chini Dolly Reang, tai chini Osiram, chini joto chini leaders rok oro phai manjak kha, chwng jotono kobogo. Mai kheno kobok tongo, jara tabuk phaiya kho, chini thansa ni motha o jotono phaibai di, chwng chini Greater Tipraland tongna khe joto chwng thansa wngna nango. Abo nang tini kobok.